Congratulations. Hongera. Congratulations. Hongera. Congratulations, Daddy. Hongera. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Now we'll give on the side of the bridegroom opportunity the parents if they can say something. Give them the microphone. Wazazi wa bwana harusi waseme kitu. And let them give us the bridegroom officially. Alafu watukabidhi bwana harusi kirasmi. Amen. Amina. Amen. Nampea mama kwanza aongee. Yeah. The way you've planned. Basi Yesu Bwana Yesu asifiwe. Amen. Agone Nyasaye medungiro kamano. Namshukuru Mungu mkuu. Nyasaye mondo gwedh kanisa. Mungu abariki kanisa. Nyasaye gwedh bishop. Mungu abariki askofu. Amor. Nimependezwa. Arwako nyara dala. Nimekaribisha binti yangu nyumbani. Karibu sana. Machiegni. Amen. Karibu nyumbani. Amen. Sina mengi ya kusema. Aonge waachi. Mungu akubariki. Nyasaye gwedhu. Amen. Amina. Amen. Yesu pake. Amen. Amen. Yesu pake kendo. Amen. Anba agone Nyasaye erokamano. Nami namshukuru Mungu. Kuom ng'wono ma Nyasaye osetimo. Kwa neema Mungu ametenda. Ma Nyasaye osechopo okang' machalo kama. Mungu ametufikisha hatua hii. Kendo nokwang'eyo ni wanachopo okang'ni. Hatukujua tutafika hatua hii. Kendo amor gi wach ma Nyasaye okelo kokalo kuom bishop. Nafurahi na neno Mungu ameleta kupitia askofu. Arus mar adiera kata keny mar adiera. Harusi ya kweli. Nyaka jomoko koro dhi los mane odgi. Lazima watu waende watengeneze kwa nyumba yao. Amor kod wuoda. Nafurahi na mwanangu. Kendo amor kod nyara. Nafurahi na binti yangu. Ka ok awacho mang'eny ahinya. Pasipo mengi. Wuoda ne Huyu mwanangu. Wuoda ni ochungo wiya malo. Mwanangu ameniinua. Kokalo kuom wach mar Nyasaye. Kupitia neno la Mungu. An jatich Nyasaye ang'at mowar. Mimi ni mwongovu mtumishi wa Mungu. Asetiyo tich Nyasaye higni mang'eny. Nimefanya kazi ya Mungu miaka mingi. Gi thuolo ni ane ministry miluongo ni Antioch Baptist Ministry. Kwa muda huu niko katika huduma ambayo inaitwa Baptist Antiochia ya ubatizo. Machiel kuom gen owadwa Pastor Kennedy Otieno manka. Mmoja wetu ni mchungaji Kennedy Otieno. Kendo Nyasaye ogwedhe ahinya kuom bedo ka. Mungu akubariki kwa hapa. Wuoda ni natemo kedo kode matin kane pod otin to kane odonje wach mar go keyboard ahinya. Huyu mwanangu nilikuwa napigana naye wakati akiwa mdogo sana, wakati aliingia katika kucheza kinanda. Apenye na omera, idhi school to idhi somo nade kaka inisiki wuoka kama. Namuuliza utasomaje, wewe ni mtu wa kutoka tu kila siku. Nonyisa ne baba we iye na iye amonda dhio nikech atiyo tich Nyasaye. Akaniambia baba niruhusu tu niende kwa sababu nafanya kazi ya Mungu. Nogik kama nakete thuolo ni nyathina ka en Nyasaye ema tiyo kodi. Nikamweka huru baadaye kwamba kama ni Mungu anakutumia to tich Nyasaye. Fanya kazi ya Mungu. Nakete thuolo. Nikamweka huru. Emomiyo chopo kama koro entie. Ndio maana amefika mahali hapa amefika. Omiyo kawuono ni. Kwa hiyo leo asegomboga wacho weche mag gweth kuome to pok anyise kendo okang' machalo kamano ne pok aloso. Nimetamani sana kuongea baraka juu yake lakini sijawahi mwambia na hatua hiyo sijawahi tengeneza. To kawuono chuna mondo mi awach weche mag gweth e ngimane. Leo imenibidi Hallelujah. baraka juu ya maisha yake. Kendo agwedhe ni mondo Nyasaye ogwedh ode. Na mbariki Mungu abariki nyumba yake. Nyasaye ogwedh kothe. Mungu abariki watoto wake. Nyasaye uting'e malo e wachne moloyo kiwango mosegike. Mungu ameinue katika huduma kuliko mahali amefika. Kendo Nyasaye omiye were moloyo were ma Nyasaye osebedo komiye e kind ogendini. Mungu ampe kibali zaidi. Hallelujah. Amepewa kibali katika mataifa. Kech gima timore ngimane en were mar Nyasaye, ok en rieko mar dhano kata teko mar dhano. Kinachotendeka maishani mwake ni kibali cha Mungu, sio nguvu ya binadamu. Nikech Nyasaye tiyo kode e yo moloyo sombe kata moloyo ng'eyo ma en go. Mungu anamtumia kwa njia zaidi ya elimu yake na maarifa yake. Omiyo agwedhe e nying Yesu Kristo. Amen. Kendo nyathina ka Nyasaye oting'i malo, mwanangu utakapoinuliwa na Mungu, imak bado weteni, ushike mikono ya mandugu zako, imak bado nyithindu na watoto wenu, to gi ugeni mamoko be. pamoja na mataifa mengine.
chuny ma in go mar bedo thuolo kendo mar ka in gi wach moro amora tibiro iran janyuolni to wabed piny to wawuoyo to waporo wach. Nyasaye omed ting'ie malo. Mungu akuinue kwa moyo wako wa kuwa huru ya kuja kwangu tuongee ukiwa na jambo. Kendo agwedho kaachiel kod jaodi ma Nyasaye okete lweti kawuono. Nimekubariki hadi na mke wako ambayo Mungu amekupa leo. Nyasaye oting'u malo kinde duto mag ngimau. Mungu awainue katika siku zenu zote. To molo usik kuom wach Nyasaye ma kik ulokru kendo kik uwe. Zaidi ya yote mdumu katika neno bila kuacha wala kugeuka. Bishop wuoda ni nabet go piny mapuonje manyise niya. Mwanangu huyu nilimfundisha askofu nikamwambia hivi. Ni warruok dhi kod lamo kaachiel kod tich. Wokovu inaenda na maombi na ya Mungu. Kik ilamo lama Nyasaye to ijango unya kuom mwandu ma Nyasaye okete lweti. Usiombe tu Mungu lakini wewe ni mkono birika kwa mali yako Mungu amekupa. Kendo kik idhi adhiya gi wach Nyasaye maonge lamo. Na usiende na neno la Mungu bila maombi. Mano tibiro kwamo kendo onge kuma ibiro dhiye. Hapo utakwama na utaenda popote. Usebedo kowinja kendo samoro ogona erokamano. Nitii na kunishukuru. Ok abi dhi mang'eny. Sitasema mengi. Nyasaye mondo gwedhi Bishop. Mungu akubariki askofu. Akete thuolo kata ka en kodi ka onge kode gi lweny mar chune ni nyaka ibed mane dinna. Nimemweka huru hata Amen. sitamlazimisha awe kwa dhehebu langu. An ng'ama dang' aket kod wach Nyasaye kaketo ne kiewo. Mimi ni nani nipigane neno la Mungu na kuweka mpaka? Nyasaye mondo gwedhi kendo Nyasaye oting'i malo. Mungu akubariki akuinue. Amen. Ya kwa pamene wuon Roy. Omiyo wa Roy officially. Ametupa roho kirasmi. Congratulations. Hongera. Amen. Pass it to the bride side. Mpe wazazi wa bi harusi. Amen. Askofu, mapastors wote na Wakristo wote ambayo wamekuja kuhudhuria hii sherehe na wasalimu katika jina la Bwana. Mchambo tena. Atujambo. Bishop Kwangu. Nyasaye gijitemo bire nyasini amuso unebe. Kwangu namshukuru Mwenyezi Mungu Agone Maana- Nyasaye kamano. maana yeye ndiye amepanga hii siku. Niketene mapango mara. Mimi mwenyewe niko na furaha Anamo mbele ya kijana wangu na msichana wangu. ejimuoda kod nyara. Na waombea Mungu awabariki Alemonu Nyasaye ogwedhu. na Mungu awahifadhi. Kendo Nyasaye oritu. Sitasema mengi, Okabiwacho mang'eny. mbarikiwe nayo. Nyasaye ogwedhu gi mago. Hallelujah. Asante sana Bishop Erokamano askofu. na wapendwa wote kutoka sehemu mbalimbali. Salamu za Mwenyezi Mungu juu hii tufanye tuwe wapendwa. Jitemo akuende tefu alweti kama. Amen. Amina. Mimi kwa majina ni Reverend Alfayo Koi, Nyinga Alfayo Koi. nikitoka sehemu ya Mwachi Amwachi. na nimekuja hapa kwa ajili ya msichana na kijana. Abiro ka nikech nyako kachiel kod wuoda. Kwanza napongeza Bishop, Agone Bishop erokamano. ni mtu ambaye nilijua tangu huko nyuma, miaka za huko nyuma, Nwachako ng'ere kode chien kocha. lakini Mungu ni mwema. To Nyasaye ber. Nimefika mahali ambapo anaelezea watu wa Mwenyezi Mungu neno lake. Ochopo kodwa kuma Nyasaye ne dwaro. Kwa hiyo mimi ningesema tu asante An agomane erokamano kwa kijana na msichana. nikech nyako kod wuoyi. Kwanza kabla sijaendelea mbele sana, Kapok adhi mang'eny. msichana huyu shule, Nyako ni endie skul. na wakati alinipea habari, Kane omiya wach. lakini nilicheka tu, Nanyera nyera. akanisema kwamba baba, unajua huko tunasoma huko, Nong'isa ni baba kumwesome cha. tuna wanafunzi ambao wameoa, Nitiere jopuonjre man go ambao wameoleka. mosenyuom. Sasa mimi nimepata mpendwa wangu, Koro an bende ayudo moro. nikamwelezea kwamba binti yangu, si unasoma? Tapenje ni dong' pod isomo. Akanieleza kwamba baba, hata kama nasoma Ng'isa ni kata ka somo. bado masomo inaendelea mbele. Somo pod dhi nyime. Kwa hivyo mimi nikamwelezea kwamba sina uwezo, mkishasikilizana sina uwezo. Ang'isa ni ka useyie basa naonge wach. Ilibidi niwe na baba yake Ochuna mondo warom gi wuon gi. kijana Wuon wuoyi. na yeye To gien tusemezane. mondo wawuo. Basi tukasemezana, Koro nwawuoyo. na imechukua wakati mmoja mzuri Nokawo thuolo moro maber. mpaka imefika tu saa hii. Ma ochopo kodwa sani. Naweza Mwenyezi Mungu asante, Wagone Nyasaye erokamano. kwa sababu yeye ndiye alikuwa mwenye mipango. Nikech en ema nopango gigi.
Na vile mwenzangu amesema, kaka nyawadose wacho ndoa ni ya watu wawili. kende ni mar ji ariyo Hakuna mtu watatu. onge ng'at mar adek Ndoa ni ya watu wawili. kende ni mar ji ariyo Ndoa lazima itengenezwe kupitia kwa wokovu wake Mwenyezi Mungu. kende nyaka losi kokalo kuom warruok. Bila Mwenyezi Mungu hakuna ndoa nzuri. Ka ok Nyasaye to onge kende. Kwa hiyo mimi niwahimiza kwamba Kora najiwo washikamane, mondo gimakre, washike kanisa, gimak kanisa, wapendane, giherre, wakaribisha wageni, girwak welo, hawa wageni wote ambao wamekuja hapa welo mineno mobiro ka na wale ambao hawakuja hapa gimano kobiro muwakaribishe. urwaki. Kwa hivyo napendezwa zaidi To moloyo kijana huyu babake ni mchungaji, wuoyi ni baba gi jakwath, msichana babake pia ni mchungaji. Hallelujah. nyako be baba What a combination. Wametoka katika nyumba ya wokovu. yaye udi moware ji. Bwana apewe sifa sana. Amen. Kwa hiyo mimi yangu ni pongezi Kora an mana najiwo kijana na kupea msichana, ami nyako wuoda muishi na yeye maisha mazuri, dag kode maber, maisha ya Ukristo, ngima mar Kristo na ile kazi ambayo iko mbele na tich mani nyime iendelee mbele. mondo dhi mbele. Mungu wa majeshi, Nyasach lweny, Mungu wa rehema, Nyasach ng'wono, Mungu wa baraka Nyasach gweth, ampe baraka, omiye gweth, ampe uzima, omiye ngima, ampe kizazi baada ya kizazi. nyithindo mag nyithindo. Amen. Mungu awabariki sana. Nyasaye ogwedhwa ire. Amen. Let's appreciate the parents. Tuwapigie wazazi makofi. Amen. And let us allow them now to move and they leave the bridegroom and the bride. Now you can Naruhusu go wazazi to waondoke, your various seats. warudi God bless you. mketi. Thank you. Wazazi mrudi Thank mketi, you. asanteni. Thank you. Appreciate them as they go down. Tuwapigie makofi.